Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi durru Ibnil Wardi haitsu yaqulu, mul anin numami wahjurhu, fama balaghal makruhu illa min naqli. Wa hifdhuhu minal istihza'i bil muslimi was sukhriyati bihi, wad dhahki alaihi istikhfafan wa ihtiqaran lahu. Qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin al-ayata. Wa qala alaihi salam, bihasabi imri'in minasy syarri ay yahqira akhahul muslima. Allahumma ihfazna min dzalika kullihi bijahin nabiyyi wa alihi. Wa yajibu alaika hifdzul udhni minal istima'i ilal ghibati wan namimati wa sairil aqwalil muharramati wal istima'i ila taghanni bil alhani wan naghamatil mauzunati. Qala Allahu ta'ala, wa minan nasi may yashtari lahwal hadithi, ail ghina'a. Wa qala alaihi salam, al ghina'u yumbitun nifaqa fil qalbi kama yumbitul ma'ul baqla. Wa qala alaihi salam, al ghina'u wal lahwu yumbitanin nifaqa fil qalbi kama yumbitul ma'ul asyba. Walladzi nafsi biyadihi, innal Qur'ana wa dzikra yumbitanil imana fil qalbi kama yumbitul ma'ul asyba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man istama'a ila sauti ghina'in lam yu'dzan lahu ay yasma'ar ruhaniyina fil jannah. Qila lahu, wa man ruhaniyun? Qala, qurra'u ahlil jannati. Wa yajibu alaika hifdzul butni aidan minal muharramati wasyubhati wasyahawati. Qala ba'duhum, bal anit syab'i. Anis syab'i aidan li'annahu yaksil qalba. Wa yajibu alaika hifdzul yadaini min tanawulil harami wa min kitabati ma la yajuzut takallumu bihi wa min darbi muslimin bighairi haqqin. Wa yajibu alaika hifdzur rijlaini min masyin ilal harami au ila sultanin zalimin. Fa innal masya ilaihi min ghairi daruratin ma'siyatun. Dan bagi Allah itu memberi kebaikan Ibnul Wardi. Sekira-kira berkata ianya Ibnul Wardi, mul, berpaling olehmu daripada numam. Numam ureuëng nyang mengadu domba ureuëng laén, ureuëng nyang mémé haba peusuna. Wahjurhu, dan tinggalkan olehmu akannya numam. Fama balaghal makruhu, maka tidak sampailah sesuatu yang dibenci kecuali daripada nakal, yaitu yak mémé haba. Nakal nyan memindahkan berita, membawa berita. Nyoe sebenarnya mantong kaitan dengan pembahasan di ateueh. Salah satu yang wajib tajaga lé geutanyoe dalam rangka mengekalkan taubat adalah lisan. Tajaga lisan, tajaga mata, dan tajaga seluruh anggota badan. Bék sampai roh mengerjakan sesuatu yang dilarang dalam agama. Di antara yang wajib tajaga, yaitu mata, kemudian juga lidah, kemudian juga pendengaran. Bék roh tadeungoe haba-haba nyang jeuet keu mengadu domba ureuëng, bék tadeungoe haba-haba nyang hareuem. Maka dalam kaitan dengan penjelasan tersebut, salah satu jinoe yang tercela dalam agama adalah yak mémé haba nyang jeuet keu mengadu domba antara sesama ureuëng Islam. Maka Ibnul Wardi, salah sidroe ulama nyang tuléh kitab Syarah Al-Bahjah, geutuléh saboh nazam nyang isi jih adalah untuk geuyue tinggalkan ureuëng nyang buet gobnyan mé-mé haba peusuna. Maka geukheun dalam nazam gobnyan, "Berpaling lé gata daripada ureuëng nyang mengadu domba dan tatinggai keudeh ureuëng nyan, bék tameungon, sebab sesuatu nyang tabenci, haba-haba nyang hana galak tadeungoe, nyoe han mungken akan trok atra nyan meunyoe kon gara-gara geumé-mé lé ureuëng." Miseue cuntoh, na sidroe ureuëng ipeugah keu geutanyoe ipat hideh i Juli duek lé ureuëng nyan. Ipeugah keu geutanyoe keudroe, geutanyoe nyoe pat i Kota Bireuen. Tanyoe han mungken akan tateupeue atra nyan meunyoe hana ureuëng laén peutrok bak geutanyoe. Ha, jadi nyoe keunyoe maksud jih, "Fama balagal makruhu illa min naqli." Han akan teuka bak geutanyoe sesuatu nyang tabenci, keucuali gara-gara dimé atra nyang tabenci nyan lé gob. Nyan, peue kheun cara yoh gohlom na media-media nyang canggih lagée jinoe. Teuma meunyoe jinoe hana meusti dimé haba deungon cara ipeugah. Nyan dituléh mantong beurangkapat bak media-media online, ka trok kan? Jadi nyan teumasok cit ateueh nama haba nyan jeuet keu namimah, sifat jih mengadu domba, nyan lagée huköm nyang ka teupeue hareuem. Nyang peureulée keuneuk sampaikan hinoe, ureuëng nyang buet gobnyan mé-mé haba peusuna ataupun mengadu domba antara sidroe ureuëng ngon ureuëng laén, nyoe han geubi meungon, geuyue tinggalkan, geuyue paléng, biarkan ureuëng nyan sidroe. Ya, nyan keusimpulan dari haba watée. Dan dengan menjaganya lidah daripada peuulok-ulok deungon ureuëng Islam dan menghina dengannya ureuëng Islam dan mentertawakan di ateuehnya ureuëng Islam, istikhfafan, karena menghina dan merendahkan baginya ureuëng Islam. Ha, jadi salah saboh bentuk cara peumeliharaan lidah, tajaga lidah nyoe bék sampai roh tapeuulok-ulok ureuëng Islam laén, bék tapeureundah ureuëng Islam laén, bék tajadikan gobnyan bahan tertawaan. Bahan tertawaan, tapeukhem, takhém lé geutanyoe watée takalon gobnyan, karena istikhfaf, ateueh nama nyan taanggap reundah dan tahina. Nyan hanjeuet, nyan hareuem. Ha, meunan. Qala Ta'ala, berkata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai orang-orang yang beriman, jangan menghina oleh satu kaum dari satu kaum." Al-Ayat. Ha, jadi keu dasar hukum dalam Al-Quran ka cukup jelas bahwasanya Allah geularang saboh keulompok menghina keulompok-keulompok nyang laén. Wa qala alaihi salam, dan bersabdalah Nabi alaihi salam, cukup seseorang manusia daripada kejahatan, bahwa menghina ia manusia akan saudaranya manusia yang muslim. Jadi, geupeugah Nabi lam saboh hadis, sidroe-droe ureuëng tingkat dihina saudara yang Islam, dihina ureuëng Islam laén, nyan ka seb ngon nyan mantong sebagai satu kejahatan yang rayeuk. Artinya, jikapun lé ureuëng nyan hana dilakukan kejahatan yang laén, ngon nyan mantong dilakukan, artinya dihina ureuëng Islam yang laén sagai, nyan mantong ka brat nyang kejahatan yang dilakukan. Ya. Menyakiti hati gob. Oh, nyan laén. Nyan meunyoe jinoe ureuëng dari luar Islam dihina geutanyoe, bahkan kon peuulok-ulok, kan? Trok bak tingkat geuyue prang. Nyoe kan teungoh pembicaraan sesama muslim. Ya. Han geubi balah. Han geubi balah. Jadi hinan geuyue uji keusabaran tanyoe. Tanyoe geuyue sabar. Ya, meunan. Karena meunyoe tabalah jinoe, hana beda arti tanyoe ngon jih. Berarti Kon nyang keu nyan hinan diuji keusabaran tanyoe, hinan geuyue uji keusabaran geutanyoe, seumampu geutanyoe geuyue sabar. Ha, meunan. Nyoe nyang huköm dasar ilée. Na keuadaan-keuadaan tertentu untuk kon nyang memang berjalan huköm nyoe di luar keuadaan nyang normal. Lagée pembahasan di likot uroe nyan, hak salah saboh, peue kheun, salah saboh nyang peureulée tajaga lidah, yaitu daripada meuupat. Keunan uroe nyan? Kemudian keu na geubuka ruang, na di antara meuupat nyang geubolehkan. Di antaranya meuupat ahli bid'ah nyang terang-terangan. Ahli bid'ah nyang terang-terangan mengerjakan bid'ahnya, bahkan ureuëng nyan ka jeuet keu bangga deungon bid'ah nyang dilakukan. Nyan geubolehkan. Kemudian, taupat ulôn, ureuëng nyang peubuet maksiet nyang terang-terangan. Nah, kemudian laén lom ureuëng nyan masalah meusulet. Jadi, huköm ilée nyang dasar droe lagée nyang disampaikan secara di ateueh garéh ilée, kemudian dalam keadaan tertentu huköm nyoe tetap na kelonggaran dalam keadaan tertentu. Na syarat apabila taupat si mereka tersebut dengan upat nyan membawa kepada sadar dalam hal itu, sehingga baru dibenarkan upat. Na syarat lagée nyan? Meunoe. Sebenarnya meunyoe upat ahli bid'ah pun, nyoe hana mesti membawaki kepada sadar atau hana sadar ahli bid'ah. Tetapi geubolehkan mengupat ahli bid'ah dikarenakan untuk menjaga ureuëng laén nyang gohlom terjangkit virus bid'ah nyan bék sampai terjangkit. Ya, sama lagée, sama lagée bak masalah seumayang istisqa. Nyoe beulaku nyang teuingat surah lé. Nah, untuk meunyoe na teuingat lé, tapeugah contoh laén. Apabila geutanyoe berdampingan udeb deungon saboh daerah nyang hinan dihuni lé ahlul bid'ah. Nyoe dalam kitab Tuhfah meutuléh, jeuet kalon keumbali enteuk. Ha, bab-bab seumayang istisqa. Apabila ahlul bid'ah nyan ka keukeringan, hana reuh-reuh ujeuen keu awaknyan, nyan kan? Nyan lé geutanyoe hana sunat tak seumayang istisqa untuk talakée ujeuen keu awaknyan. Tak seumayang lakée ujeuen, tak meudoa beureuh ujeuen keu syedara nyang na di daerah laén. Sedangkan awaknyan mandum-mandum peulaku bid'ah geupeugah. Nyan hana sunat. Ya kan? Neu tu perbedaan. Tapi seandainya nyang teungoh keukeringan atau khueng, kafé zimmi nyang berada dalam satu daerah, nyan jeuet geupeugah talakukan seumayang sunat istisqa. Nyoe kan ka gawat. Ureuëng peulaku bid'ah bunoe ureuëng Islam. Hana sunat. Ureuëng kafé zimmi kafé, tapi jeuet geupeugah. Toh beda. Beda jih, karena meunyoe kafé zimmi han teukecoh, han teutipu ureuëng Islam laén gara-gara geutanyoe seumayang istisqa keu awaknyan. Cit ka jiteupeue nyan kafé. Han teutipu. Teutapi meunyoe ahlul bid'ah, gara-gara geutanyoe seumayang istisqa talakée ujeuen, nyoe bisa teutipu ureuëng Islam laén nyang gohlom jitu'oh keuadaan jih, dianggap, "Oh, berarti awaknyan geulakée ujeuen cit lé ureuëng jih, berarti awak nyoe beutôi cit." Nyoe masalah. Ha, nyoe masalah. Apalagi diperkuat, ditambah lé propaganda-propaganda tu. Ha. Nyoe kan nyoe. Makanya, pakon sebahagian ureuëng Islam kadang-kadang ngon kafé geumeungon, ngon ahlu bid'ah han geumeungon. Nyoe na. Sebab geumeungon ngon kafé han lé jeuet keu teukecoh ureuëng Islam nyang mantong lugu, ureuëng Islam lugu teuka ju. Makna ureuëng Islam lugu meunoe geuhnyan. Peumahaman geuhnyan nyang peunteng Islam ilée. Toh Islam ahli sunnah, toh kon ahli sunnah hana geuturi geuhnyan. Nyang peunteng Islam geuhnyan. Nyoe takheun Islam, Islam lugu mantong. Peue nyang tatawarkan jeuet, meunan kira-kira. Nyoe ureuëng nyang lugu-lugu dalam beragama nyoe, geuhnyan hana geuturi geuhnyan, toh nyang hakikat beutôi, toh nyang hana hakikat, toh nyang hakikat hana beutôi. Makanya na takalon jinoe nyang kadang-kadang ngon kafé geumeungon, tapi ngon awaknyan han geumeungon. Pakon han geumeungon deungon awaknyan? Disebabkan óh watée geumeungon ngon awaknyan, muncul peumahaman dari ureuëng lugu bunoe, oh, berarti nyan ngon teuh cit. Ha, tiga cit. Tapi meungon kafé, ada ureuëng lugu ka jiteupeue nyan kafé nyan. Ya. Ya. Beutôi, ya. Meunyoe dalam kitab Majalisus Saniyah kiban geusampaikan, Nyang jelas ungkapan jih meunoe. "Man masya ila ahli bid'ah faqad a'ana ala hadmil Islam." Orang yang datang kepada ahlu bid'ah berarti dia sudah membantu untuk keruntuhan Islam, saboh. Kemudian, entah haba Imam Ahmad, entah haba ulama laén, meunyoe geutanyoe jinoe tajak bak saboh jalan, hinan na simpang, paih tajak bak saboh jalan, meurumpok Iblih geupeugah. Nyan han geubi wét geujak aju. Pakon? Sabab han teutipu, sabab ka teutipu nyan Iblih. Tapi meunyoe trok bak saboh jalan nyan meurumpok deungon peunganut bid'ah, nyan geuyue wét laén. Takot meurumpok enteuk. Meurumpok, óh ibi saleuem, hanjeuet han tajaweueb, sabab jih seucara agama mantong Islam. Hanjeuet han tajaweueb ureuëng Islam bi saleuem. Watée tajaweueb saleuem, ikalon lé ureuëng laén nyang mantong lugu. Oh, beureh cit agoe geujaweueb cit saleuem. Nyan nyoe masalah. Makanya, dalam permasalahan upat bunoe terhadap ahlul bid'ah, nyoe upat nyoe geuringankan huköm deungon alasan untuk melindungi ureuëng laén nyang gohlom terjangkit deungon pemahaman bid'ah, bék terjangkit. Nyoe permasalahan jih. Tapi watée kheun bid'ah, nyoe beujeulaih cit. Watée bicarakan permasalahan bid'ah nyang geucela dalam agama, nyoe arah jih adalah kepada bid'ah dalam bidang akidah. Ha, meunan. Bid'ah dalam bidang akidah. Kon bid'ah bak buet sehari-hari, bid'ah dalam bidang akidah. Jadi, akidah nyang geuanut lé sidroe-droe ureuëng jinoe kon lagée akidah nyang geuwariskan lé Nabi kepada sahabat, kepada tabi'in dan kepada para ulama. Kon lagée nyan. Nyan kheun akidah nyang bid'ah. Allahummahfazna, ya Allah, neulindungi lé Droeneuh akan kamoe daripada demikian menghina kaum nyang laén, seluruhnya demikian, dengan kemegahan Nabi dan keluarganya Nabi. Jadi, nyoe nyang hana muphom lôn, oh, kon lé hadis, ka jeulaih kon hadis nyoe. Nyoe adalah doa daripada musannif. Ya. Secara zahir nyoe doa daripada musannif setelah geusampaikan hadis Nabi nyang geunyatakan lé Nabi, ngon seubab dihina saudara nyang Islam, kaseb nyan sebagai keujahatan kheun Nabi. Lantas geutuléh doa lé musannif nyang isi jih meumohon keupada Allah Subhanahu wa Taala agar geujaga geutanyoe bék roh talakukan perbuatan-perbuatan nyang geularang nyang teuh deungon keumeugahan Nabi dan keuluwarga Nabi. Jadi nyoe ka geutawasul. Dan wajéb di ateueh kamu oleh menjaga telinga daripada mendengar kepada upat dan mendengar kepada adu domba dan ketinggalan segala ucapan-ucapan yang diharamkan dan mendengar kepada nyanyian dengan alhan, dengan irama, wan nagamat, dan segala nyanyian-nyanyian yang dibuat irama, sama nyan makna alhan dan mauzunah. Karena meunyoe mauzunah nyoe makna jih pakai nada yang ditimbangkan, nyanyian yang ditimbangkan. Kiban timbang nyanyian, timbang dengan nada droe. Jadi, wajéb lom di ateueh geutanyoe adalah peukheun, talindungi, tajaga punyueng, bék tadeungoe keupada upat. Na ureuëng meuupat berarti tageusé laén. Na ureuëng teungoh bicarakan haba nyang meungadu domba, namimah, tageusé laén. Bék tadeungoe, atau taduek hinan, meunyoe mangat tatôp punyueng, ka tatôp punyueng. Ha, meunyoe jinoe, meunyoe tatem mudah. HP na headset, ha, tapeuculok headset lam punyueng, tadeungoe ata-ata bak HP mantong. Meunan kira-kira. Buka, Bang, nyan, media selama nyoe, lagée berupa koran, nyan cit na teumasuk dalam media upat? Na nyang teumasuk, na nyang hana. Na nyang teumasuk, na nyang hana. Na nyang buka aéb gob, na nyang atra hanjeuet buka, jak buka. Na atra nyang memang ka hak, ka pantas untuk buka. Nyan han leupah tahuköm, han leupah tahuköm rata. Nyan payah kalon kasus per kasus. Ya, meunan. Hanjeuet tahuköm ateueh nama profesi nyan, Berarti bermasalah atau hana bermasalah. Tergantung kejadian. Nyang keu, ketika meunoe jinan. Ha, nyang keu meunoe jih, payah taeu lé. Biasanya media nyan padub halaman. Biasanya, meunyo atra-atra nyang meunarik ureuëng, nyang buka-buka aéb gob, nyang jeuet meunarik ureuëng bloe, iduek bak halaman phon. Jadi, payah tapeugét kalkulasi dari seluruh halaman-halaman koran nyan, padum boh berita jinoe nyang itamong dalam jinéh upat atau buka aéb gob, padum boh nyang kon. Ya, nyan payah kalkulasi. Jadi, enteuk, hinan enteuk akan, peue kheun, muncul ijtima'al halal wal haram di inan. Ijtima'al halal wal haram tu kan. Tapi enteuk kadang-kadang apabila leubeh le atra nyang haleue dan leubeh bermanfaat, nyoe kadang-kadang enteuk sama lagée tamuamalah deungon ureuëng nyang dalam yat gobnyan na atra hareuem dan na atra haleue. Ya. Jadi, makanya payah takalon beuhabéh. Artinya, hanjeuet tahuköm secara umum laju. Enteuk kan, na berita nyang penting. Miseu teungoh pemilu, ka na berita hasil pemilu. Nyoe kan teungoh peureulée that ureuëng baca. Kemudian, na teungku kheun berita, na acara wisuda nyoe, acara macam nyoe, nyoe kan hana berkaitan dengan masalah buka aéb gob ataupun mupat-mupat. Ya, benar. Kemudian, miseu jinoe teungoh hangat-hangat pemerintah rencana pemindahan ibu kota tu. Ha, kan? Nyoe kan hana berhubungan. Ya. Kemudian juga, ucapan-ucapan atau haba-haba nyang geuhareuem lam agama. Contoh lagée haba sulet. Kemudian juga menjaga telinga geutanyoe daripada mendengar kepada nyanyian. Baik nyanyian nyang pakai irama dengan sendirinya, irakit-rakit ju irama, ataupun nyang meusunah, memang nyang ka secara dipeugét irama secara prosedur droe pakai tangga nada. Nyan nyang meusunah. Jadi nyan mandum hareuem deungoe nyan. Tapi teuntée na batasan. Hareuem enteuk apabila nyanyian nyan nyanyian nyang hana bermanfaat. Qala Allahu Ta'ala, berkata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa minan nas," dan di antara manusia, "man yashtari lahwal hadis," itu orang yang menjual ia akan permainan ucapan. Peue teuma geutafsir, "Ail ghina." Artinya nyanyian. Nyang geutafsir, lahwal hadis nyang geutafsir dengan nyanyian. Wa qala, dan berkata lom Nabi sallallahu alaihi salam, "Al-ghina," bermula nyanyian itu menumbuhkan ia akan kemunafikan dalam hati, sama lagée dipeutimoh lé ie akan sayuran. Ha, berarti nyang peureulée keuneuk peugah, nyanyian nyoe termasuk salah satu buet nyang cukup subur, cukup menyuburkan tumbuhnya sifat nifak dalam hati sidroe ureuëng. Sama lagée subur tumbuh tumbuh-tumbuhan, sayuran gara-gara na ie, dengan sebab ie. Kiban? Nifak, maksud nifak, watée geuitlak nifak nyoe kon nifak, peue kheun, thom kafé peuduek Islam kon. Kon nyan. Nifak nyang berarti yaitu geutanyoe hana tadapatkan halawah iman. Kemudian geutanyoe na tapeubuet buet nyang hana gét, tapi tapeudeuh-peudeuh gét bak gob. Nyan kan nifak cit. Ya, meunan. Kemudian tanda nifak nyang tanda-tanda jih lhée macam, kan? Iza wa'ada akhlafa, iza, kon nifak berlawanan dengan kufur. Kon nifak berlawanan dengan iman. Ya. Dan berkatalah Nabi alaihissalam, "Al-ghina," dan bermula nyanyian dan permainan, itu menumbuhkan oleh keduanya akan nifak pat dipeutimah dalam até, sebagaimana barang dipeutimah lé ie akan tumbuh-tumbuhan hijau. Asybi nyan tumbuh-tumbuhan hijau makna. Dan bermula alladzi, dan demi alladzi, demi Allah maksud jih, nafsi biyadihi, yang bermula jiwa lôn dalam kekuasaannya Allah, itu bahwa sungguh qiraah, membaca Al-Quran, wa zikir, dan zikir, itu menumbuhkan oleh keduanya akan keimanan dalam hati, sebagaimana barang yang dipeutimôh lé ie akan tumbuh-tumbuhan hijau. Ha, jadi lé Nabi geupeugah lom, nyanyian nyoe dan permainan nyan ipeutimôh nifak dalam hati lagée ipeutimôh tumbuhan hijau lé ie. Demi Allah, kheun Nabi, membaca Al-Quran dan meuzikir nyan dapat dipeutimôh keimanan dalam hati lagée dipeutimôh tumbuhan hijau lé ie cit. Berarti berlawanan sama dengan antara nyanyian bunoe dengan baca Al-Quran. Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man istama'a," siapa saja yang mendengar ia kepada suara nyanyian, "lam yu'zan lahu ay yasma'a ruhaniyin fil jannah," tidak diizinkan baginya orang akan bahwa mendengar ia akan ruhaniyin dalam surga. Qila, dikatakan orang baginya Rasulullah, "Wa man ruhaniyun?" Siapa ruhaniyun? Nah, qala, menjawab ianya Rasulullah, "Qura'u ahlil jannah," ahli-ahli qiraah dari ahli surga. Kari-kari, kari-kari dari ahli surga, dari penduduk surga. Jadi, geupeugah Nabi, soe mantong nyang dideungoe nyanyian di donya, nyan uroe kiamat lam syeuruga ureuëng nyan hana deuh jideungoe suara dari malaikat ruhaniyun. Geutanyong lé sahabat, "Soe ruhaniyun, ya Rasulullah?" Geujaweueb, "Kari-kari dalam syeuruga nyang ureuëng nyan yaitu penduduk syeuruga, nyang teuntée saja malaikat." Wa yajibu, dan wajib di atas kamu oleh menjaga perut pula, pane tajaga perut dari segala yang diharamkan dan dari segala syubhat dan dari segala syahwat. Ha. Jadi wajib lom lé geutanyoe, tapeukheun, tapeudawam taubat, tapeukekal taubat geutanyoe deungon cara tajaga pruet. Tajaga pruet artinya bék roh tapajoh makanan nyang hareuem. Dan bék roh tapajoh makanan nyang syubhat. Dan juga tajaga pruet dari syahwat. Maksud syahwat nyoe, makanan nyan hana hareuem, makanan hana syubhat. Tapi tingkat nyang tapajoh porsi jih yaitu ka peureukheun, ka peuturot keinginan nafsu inan. Ha, peugah ju perbandingan lagée taeu makanan watée keuneuk buka puasa. Qala ba'dhuhum, berkatalah sebahagian mereka ulama, bal anis syab'i aidan, bahkan wajib jaga lom pruet daripada kenyang pula. Bék sampai trot. Ha. Karenanya troe itu dapat mengeraskan ia akan hati. Meunyoe geutanyoe troe, nyang kreueh até. Makanya, nyang geuyue dalam agama, pajoh makanan óh watée ka deuk dan piôh yoh gohlom troe. Nyan geupeugah, meunyoe rutin talakukan lagée nyan, sepanjang masa tanyoe han keunong peunyakét. Kon, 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 kon. Ha, kon. Pajoh watée ka deuk. Bék sigohlom deuk ka tapajoh. Pajoh watée ka deuk, tapiôh sigohlom troe. Ha. Nyan ubat paleng mujarab. Jadi kan, dalam kitab Hikmatut Tasyri' wa Falsafatuhu, lôn kalon, bak watée geuajak lé Rasulullah Raja Muqawqis dari Mesir untuk tamong Islam, dikirim sidroe tabib keunoe bak Nabi lé Raja Muqawqis. Ya. Jadi, óh watée jinoe diskusi tabib nyoe deungon Rasulullah, karena jih memang ahli that lam bidang kesehatan, hai meurok kesehatan jameun. Itu nyang bak Rasulullah buka. Dalam agama nyang teungoh neumé droeneuh nyoe putra na nyang unggul masalah kesehatan. Karena jih bidang kesehatan. Galak bidang nyan. Geujaweueb Nabi. Geujaweueb Nabi, pajoh bu dalam keadaan troe nyan adalah ulée tieb-tieb peunyakét. Wal himyatu ra'su kulli dawa. Sedangkan diet, kheun Nabi, himyah nyoe diet, watée taeu lam kamus diet makna. Ra'su kulli dawa adalah ulée seluruh ubat. Nah, ka saboh. Jadi, ngon gara-gara nyan diakui lé tabib nyan jih sangat tertarik kepada Islam. Karena dalam agama yang dianut lé jih, bahwasanya atra-atra lagée nyoe hana itamong dalam ajaran ipeugah. Ha, hana itamong dalam ajaran, atra nyan atra yang ditemukan lé ilmu kesehatan, tapi hana itamong lam ajaran agama. Sedangkan dalam Islam, keu jih, nyoe atra nyoe geupeutamong dalam bagian daripada adab, dalam ajaran. Nyoe keu nyoe ngon sabab nyoe tertarik. Dudoe sampai woe keudeh bak raja, iajak raja, itamong, ipakat tamong Islam. Ya. Pakon tanyoe meucukot keunan, han teuingat lé. Oh, masalah nyan, eh? Masalah han keunong peunyakét. Nah. Teuma lé geutanyoe ka keu lagée haba nyan, ban peugöt. Ka keu. Dang-dang ék tapeubuet abéh. Hai jih meunoe. Deungon sabab tabeuet tasawuf, salah satu faedah, nyoe peungalaman watée beuet Ihya. Maken tatupat posisi droe teuh uroe-uroe. Ya. Nyoe Imam Ghazali kheun. Watée Imam Ghazali lam Ihya Ulumuddin geusampaikan, nyoe watée geuboh kiban ureuëng nyang arif. Ha, geuurai makna teuk meugatok dum cukup panjang lebar. Geukheun bak ujong, wa azza wujuduhu al-an. Tapi nyoe langka wujud ureuëng lagée nyoe bak jameun nyoe, kheun Imam Ghazali. Langka, Imam Ghazali abad ke-6 Hijriah, abad ke-5 Hijriah Imam Ghazali. Bak masa Imam Ghazali ka langka kheun. Padahai tengok, keu Imam Ghazali sendiri lé geutanyoe takenal salah sidroe aulia yang tergolong dalam abdal. Tapi ureuëng nyang teungoh geuceritakan lé Imam Ghazali, sifeuet-sifeuet nyan, bak jameun gobnyan ka langka. Ujong-ujong jih untuk putra, gara-gara lé geutanyoe jinoe bak jameun nyoe hana lagée-lagée nyan, geutanyoe makin sadar bahwasanya pat posisi geutanyoe dalam agama. Akhé jih peue? Geutanyoe han akan maghrur deungon amalan, dan geutanyoe akan selalu tataat kepada Allah, akan selalu tapeurbaharui taubat, karena ka tatupat posisi droe teuh. Ha. Ladôm na ureuëng meunan teuk, peue lé tabeuet kitab tasawuf, kadang-kadang teuk hai tamai tu. Hai tamai setidaknya geutanyoe makin sadar, droe teupat. Ya, jadi dengan sebab selalu sadar kan, geutanyoe kan penting lé hana maghrur nyoe. Hana maghrur nyoe nyang cukup penting. Dan wajib di ateueh kamu oleh menjaga dua tangan, pane daripada mencapai yang haram. Ka saboh. Jadi wajib lom jaroe tajaga bék tacok atra nyang hareuem. Wa min kitabati ma la yajuzu takallumu bihi, dan tidak boleh lom dengan tangan menulis barang yang tidak bolehlah oleh berbicara dengannya barang. Termasuk jinoe tatuléh barang kapeue bak media sosial. Meunyo atra nyan hareuem tapeugah, berarti nyan hareuem tatuléh. Ha. Gimana? Wa min darbi muslimin, dan meunan cit lom jaga daripada memukul ureuëng Islam bi ghairi haqqin, dengan tanpa hak. Ha, jadi langsung geuboh kait. Tapoh nyan tapoh nyang hana hak. Meunyo tapoh nyang hana hak, meunyo tapoh nyang na hak geubolehkan menurut ukuran hak. Wa yajibu alaika, dan wajib di atas kamu oleh menjaga dua kaki, pane menjaga dua kaki daripada berjalan kepada yang haram. Ha. Aki bék tapakai untuk jak bak buet hareuem. Au ila sultan zalim, ataupun berjalan kepada raja yang zalim. Ha, bék tapakai aki untuk jak bak raja yang zalim, bak pemimpin yang zalim. Pakon? Fa innal masya ilaihi min ghairi darurah maksiat. Karena bahwa sungguh berjalan kepadanya raja yang zalim daripada tanpa darurah, tanpa hajat, itu maksiat. Ha. Jak keunan meunyo hana peureulée nyan geukira maksiat. Ma meunyo na peureulée hana kira lé maksiat. Peureulée nyoe peureulée nyang geupukheun, geuakui dalam agama. Ya. zalim dan toh nyang Jinoe meunoe, jinoe meunoe. Hana taneumita nyang gét, hana. Jinoe kriteria jih toh nyang dit brok jih. Pane na? Meunyoe miseue-miseue teukeudi nyang adil. Adil kiban makna adil? Adil al-muttabi' li awamirillah. Nyan makna yang mengikuti selalu perintah Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan makna meunyoe kriteria nyang adil. Teuma jinoe pane na? Kan? Hana beurangkapat, beurangkapat hana. Cuma meunyoe hana jinoe beurangkapat nyang lagée nyan, ka keuh meunyoe jinoe nyang dit brok jih nyang teuh, nyan sagai. Oh, miseue soe nyang ka teupiléh. Nyan berarti sama dengan meunyoe taneumita adé cit ka hana. Ha. Beutôi, beutôi. Meunyoe hana darurah. Ya, meunyoe hana darurah atau nyoe peue kheun mungkin dalam darurah nyoe itamong cit hajat. Ha. Ya, nyoe. Hai meunoe, meunyoe salah, meunyoe nyang darurah nyang ka pasti lé, meunyoe hana tajak geutanyoe berarti terancam tu. Miseue contoh, undangan. Undangan, kemudian diundang geutanyoe miseue soe, itelepon lé pihak keamanan umpamanya. Untuk hadiri acara rapat miseue. Peue Banda Aceh, peue Jakarta dan segala macam. Meunyoe han tajak geutanyoe terancam. Karena apalagi geutanyoe na masalah awai miseue na terlibat lam konflik. Terancam geutanyoe. Ha, meunan kan? Nyan meunyoe sampai terancam nyawöng atau harta, nyan ka pasti darurah. Ataupun hana terancam, tapi geutanyoe akan merasa kesulitan dalam berdakwah. Nyoe ka hajat. Kesulitan dalam berdakwah. Dengan sebab hana tajak, nyoe geutanyoe sueng beuet hana lancar, hana leupah, hana lancar tasueng beuet. Peureulée takeukulah teumpat itoh iék aneuk miet. Watée insya miseue, tamita sumbangan lam blang pih hana paih lé masa jinoe miseue kan. Ha. Miseue contoh nyan hajat nyan. Ha, meunurot masa jinoe. Meunurot masa jinoe. Hai, nyang peureulée lé, nyang miseue talakée sesuatu, miseue talakée. Tagunakan lagée nyoe memang untuk dakwah. Hai untuk miseue jinoe untuk media keu dimeuduk aneuk miet. Nyoe untuk kepentingan agama, kon untuk droe teuh. Ha, meunan. Untuk dari nyang ijok nyan, biet na abéh péng tajak tapajoh bu tajép ié, keungkoh moto. Nyan hak tacok. Keudroe ka hana geuyue peuteubiet péng pribadi droe teuh untuk taseumeubeuet ka hana geuyue nyan. Oh, tatem peuteubiet leubeh göt. Ha, mi ka trok bak makam nyan. Nyang bèk munafik. Artinya tanyoe ikhlas. Hanya nyoe tapeugah jubé buet. Nyang bèk tapeugah tanyoe ikhlas, ilôn hana peue ikhlas. Ha, tapi nyang hana teupeue gob tacok aju. Nyoe, iji ka leubeh göt transparan, leubeh göt terbuka ji. Ya, leubeh göt terbuka. Meunyoe miseue tak lôn, miseue tingkat lôn. Tingkat lôn miseue kan. Ha, miseue teukeudi lôn jak, miseue lôn cok peue bantuan nyan. Nyan ilôn meunyoe keu tingkat lôn, ilôn meunyoe keu ongkoh moto bu ié nyan meunyoe na ijok péng nyang jeuet takoh keu ongkoh moto keu ié keu bu, ilôn lôn koh. Ilôn gohlom trok bak makam nyang lôn tasaroh harta droe lôn untuk meunan. Nyang meunan lôn peugah aju. Ah, jeulaih-jeulaih. Hanya, enteuk na enteuk nyang ka trok, ya gobnyan hana upu nyan. Geukorbankan ka siap gobnyan. Nyoe na, dan ramé lagèe nyoe. Nyan nyoe artinya payah tameurunoe lom bak gobnyan, payah tameurunoe beutrép bak gobnyan kiban cara. Ha, payah tatanyong amalan-amalan peue. Nyan meunan. Nyang peunteng meunoe jih, geutanyoe nyang keumong, oh, peue kheun watèe meusapat ngon ureueng tumbon, nyan geutanyoe bèk tapeugah-peugah droe tumbon nyan. Nyan meunan. Nyoe, nyang tumbon teutap tumbon. Tanyoe nyoe lôn kon tumbon, cuma toe ngon ureueng tumbon. Lôn teutap keumong. Nyang meunan maksud jih. Meuklè-meuklè. Ata nyang jeuet keumawa dum kon gara-gara na ureueng keumong gak dawa droe gobnyan tumbon. Nyang inoe nyoe masalah tu. Tertipu ureueng laén. Hai pike lé ureueng laén ka nyoe ureueng tumbon nyan. Padahai keumong. Dan jak keunan pun bak sultan nyoe kon mandum-mandum hana jeuet. Keu na geukheun dalam lôn deungoe bak Abon Tunjungan. Na lôn rumpok, han tupat lé meurumpok. Tapi jeuet taseutôt lom. Syarrul ulama man jaa ilal umara. Paleng brok ulama geupeugah meunyoe jak bak umara. Ya. Kiban tamaknai nyoe paleng brok. Padahal, jameun-jameun lé Umar bin Abdul Aziz na nyang geuundang ulama dalam istana untuk geuyue naseuhat droe. Nyoe ulama nyang jak nyoe ureuëng saleh-saleh. Berarti geujak cit bak umara geuh nyan. Ya, makanya nyoe nyang payah tadalami lé makna jak bak umara nyoe, jak untuk peue. Ha. Maka takaitkan teuk deungon hadis-hadis Nabi dan uraya-urayaan ulama, jak jinoe bak umara demi kepentingan pribadi atau secara umum kepentingan dunia. Geujak kon untuk kepentingan agama. Adapun meunyoe geujak bak umara untuk kepentingan agama, antara laén geujak naseuhat umara. Geujak bi pandangan-pandangan kepada umara nyoe tentang kiban cara mensejahterakan rakyat. Kiban cara péng nyoe beuhabéh nyang ka ijok, bék sampai daerah gob laén lom ilakée péng kareuna han sép, geutanyoe nyang ka ijok hana teungoh peuhabéh. Ya. Na 2 triliun ni, Pak, nyang hana leupah cair miseue meunan. Kan? Jadi, geutanyoe hana teungoh peuhabéh, hana teungoh kiban, ka keu meunan, kiban peugöt man. Nyan miseue tajak tapeugah nyoe program untuk kesejahteraan rakyat dalam bidang agama, peue-peue miseue kan. Tabi pandangan-pandangan meunan. Nyoe pane na syaru nyoe untuk kemaslahatan rakyat. Ha, meunan. Oh, lheueh tajak nyan geutanyoe untuk watée tawoe dijok engkoh moto, dijok minyeuk moto. Nyoe kan wajar. Geutanyoe nyang penting tajak kon tak mita péng. Ya. Jadi nyang syaru untuk memperkaya diri, untuk kepentingan pribadi, untuk kepentingan dunia. Nyan nyang syaru. Ha, meunan. Teuma gara-gara tajak enteuk meunoe. Ha, geutanyoe pandangan ka hana göt, ka kureueng göt kadang seuring. Tapi meunyoe tajak ateueh nama lagée saat nyoe nyang kon teucela, hana masalah. Pandangan hana göt nyan meunoe. Kadang-kadang pandangan nyan han mungken talepaskan 100%. Nyan umpama meunoe aju. Umpama ureuëng peugleh leubeueng nyang teupaksa geutreun lam leubeueng untuk nyak gleh. Teuntée bak bajée geuh nyan wie uneuen bacut meucilét leubeueng. Ha, tapi leubeueng nyan leupah tapeusuci deungon tarah bajée nyan teuk. Kan? Nyang penting, oh, bajée nyoe. Bajée nyang meucilét ngon leubeueng nyoe ateueh ka tarah. Tapi meuhana tatreun keudeh, nyoe leubeueng nyoe meusangkot broh dum han gleh-gleh. Ha, soe leubeh rayeuk maslahat. Ha, meunan perbandingan. Kemudian lanjutan jih, "Wa khairul umara man jaa ilal ulama." Nyang paleng göt umara nyang mendatangi ulama, nyang geujak bak ulama. Nyoe payah taeu cit, geujak ateueh nama peue nyan paleng göt. Ha, pane na mandum jak göt. Geujak watée ka akhé masa keuneuk rhot geuh. Keuneuk rhot miseue geujak yue tumpang kursi droe geuh. Nyan pane na göt. Nyang göt, nyang khairul umara man jaa ilal ulama adalah geujak geujak lakée naseuhat. Geujak lakée pandangan. Ha, lagée ceurita bunoe. Kiban cara lôn bangun nanggroe miseue. Nyak göt nanggroe kiban cara, peue na saran-saran dari teungku, dari abu miseue. Ya, meunan. Nyoe lagée nyoe. Nyang khairul umara man jaa ilal ulama. Oh, nyan payah. Nyang keu maksud jih, meunyoe nyan geujak, nyan gohlom itamong dalam khairun. Ha, nyan payah takaji lom. Kon mutlak aju ateueh nama. Nyang meunyoe nyoe nyang jak keudeh nyoe göt, meunyoe nyang jih jak keudeh brok. Hana leupah tapahami seucara meutuléh jih tanya ni. Ha. Selama hana berpolitik ataupun hana bergaul dengan para pemerintah. Nyoe ka bergaul ataupun ka tamong meunan, ka hana lé kira. Nyan guru bagi. Ma lam yukhalithu sultan. Nyan yukhalid kan? Yukhalid nyoe kan makna mukhalatah, meunyoe ta-eu dasar droe kan hana teungoh beda lé. Kon mujawir, ka meujampu lawok gobnyan hinan ka lagée gobnyan bagian daripada hinan. Ya. Tapi gobnyan kon ureuëng lingkungan istana, tapi gobnyan ka lagée ureuëng lingkungan istana. Nyan nyang makna mukhalid. Engkah. Kemudian meunyoe geutamong dalam politik, nyan hana geularang lam Islam, hana geularang lam agama. Asal penting Bukon cara menjalankan politik sagai beutôi. Untuk ulama meunyoe geutamong keunan untuk miseue ék hareuem, nyan tergantung keupeue geutamong. Ha. Nyan payah taeu, payah taeu ilée. Jaga marwah nyoe adalah sifat jih pribadi, untuk pribadi gobnyan. Meunyoe gara-gara gobnyan geutamong jinoe timbul keumaslahatan rakyat nyang leubeh rayeuk, rayeuk maslahah geutamong ketimbang ngon runtoh wibawa sidroe. Ha, meunan. Dan peue kheun, jameun taeu, jameun taeu cit nyang umara nyan keuh nyan ulama, nyang ulama nyan keuh nyan umara phon-phon ilée. Khulafaur Rasyidin. Watée Khulafaur Rasyidin, kan? Nyan menyatu gohlom terpisah antara ulama dan umara. Ureuëng nyan ulama, hai krak ulama sahabat, kan? Juga umara, kan? Kemudian juga pada periode-periode awal lheueh Khulafaur Rasyidin, dudoe baru terpisah bak watée mulai ék Yazid bin Muawiyah dari kalangan Bani Umayyah. Nyoe baru mulai terpisah. Nyoe ka mulai karena peue kheun ka masa ka abad kedua. Jadi bak masa nyan moral manusia memang ka mulai menurun. Moral manusia ka mulai menurun. Ha. Sehingga keu Yazid bin Muawiyah nyoe, meunyoe kheun Ibnu Salah dalam kitab Fatawa Ibnu Salah, watée itanyong lé ureuëng, kiban tasikapi teuntang Yazid bin Muawiyah nyoe, meunyoe jawaban daripada Ibnu Salah, gobnyan adalah sidroe ureuëng nyang fasek. Ha. Ha. Hai karena na ureuëng nyang ilaknat. Na ureuëng nyang ilaknat karena salah satu putusan Yazid bin Muawiyah kan jak poh Saidina Husain. Poh Saidina Husain cucoe Rasulullah. Na nyang dilaknat, na nyang dilaknat Yazid nyoe. Meunyoe geujaweueb lé Ibnu Salah, hanjeuet talaknat. Karena nyan ureuëng meuiman mantong. Cuma buet gobnyan ka menyimpang lagée nyan, berarti gobnyan ureuëng nyang fasek, rajulun fasikun. Geukheun lé Ibnu Salah. Ha, meunan. Jadi, nyang peureulée peugah, nyan abad kedua, abad kedua Hijriah nyan Yazid bin Muawiyah. Berarti bak abad kedua ka mulai na nyang kureueng paih. Ha, maka mulailah, ka mulai na pemisahan antara bak sidroe ureuëng nyoe antara ulama dengan umara. Ha. Oh, nyan ukeue berlanjut laju. Berlanjut laju. Sehingga watée kepemimpinan ka Bani Abbasiyah, makin luwah laju, na nyang idrop ulama, idrop Imam Ahmad bin Hambal, idrop Abu Hanifah, idrop Imam Syafi'i, kan? Nyan, bak masa nyan, ulama ka mulai meuhaneng ngon umara. Ka mulai meuhaneng. Nyang ukeue, peue kheun, ukeue teuk göt lé lagée Bani Umayyah bunoe. Bani Umayyah kan mulai masa Yazid bin Muawiyah nyoe ka mulai menurun, menurun ka mulai hana göt. Baru göt lom pimpinan Bani Umayyah pajan watée geumat lé Umar bin Abdul Aziz. Gobnyan dari kalangan Bani Umayyah. Nyan ubena harta rakyat nyang icok lé raja-raja sebelum jih, mandum geucok geujak pulang keu rakyat. Nyan paling göt. Kemudian lé Umar bin Abdul Aziz berpindah kepada Bani Abbasiyah, ka menurut nyan laju. Na nyang göt lagée Harun Ar-Rasyid, Musa Al-Hadi, dan macam-macam. Ha, na nyang kureueng paih. Ha. Al-i'rab dan bermula bihifzi itu, bermula waw itu waw atifah, sedangkan jar dan majrur ma'tuf di ateueh bil muhasabah. Dan bermula hifzi itu mudhaf, dan bermula aini itu mudhaf ilaih. Dan bermula lisan itu bermula waw, itu waw nyang tukang ataf cit. Sedangkan lisan ma'tuf di ateueh aini. Dan bermula umpamanya kata-kata lisan itu kata-kata wasairi. Dan bermula dianya wasairi itu mudhaf. Dan bermula a'dha itu mudhaf ilaih. Ha. Dan bermula dianya a'dha itu maksur karena darurah. Hak droe kan ikeue dhad, ikeue alif keu na hamzah. Nyan maksurah nyan karena darurah. Dan bermula kata-kata jami'an itu hal dari kata-kata sairi, tirkheun hal keadaan sekalian. Bermula fajhidan itu bermula fa itu fa fasihah. Fa fasihah adalah fa untuk menjawab soal yang ditakdirkan. Geutakdir nyoe pat artinya, "Idza arifta dzalika," apabila engkau ketahui akan demikian, "fajhidan," maka meusungguh-sungguh olehmu. Wa huwa, dan bermula dianya fajhidan itu fi'il amar yang ditakkidkan akan dia dengan nun khafifah, dan bermula maknanya fajhidan itu jaddin wa syamrin, bersungguh-sungguh dan memaku. Memaku nyoe, memaku tapéh labang, berarti tapéh labang tapeukong makna jih, tapeukuat. Bermula na la itu la nahi, dan bermula takasula itu fi'il mudhari' yang ditakkidkan dengan nun khafifah yang dibalikkan akannya nun khafifah akan ke alif. Ha, hak droe takasulan. Geutuka teuk nun nyan menjadi alif jeuet keu takasula. Dan bermula fa'ilnya takasula itu mustatir dalamnya takasula. Dan bermula jumlah itu diatafkan di atas jumlah ijtihidan dengan boh huruf ataf. Dan bermula dianya takasula itu ataf lazim di atas malzum. Makna ataf lazim di atas malzum, meunyoe lé geutanyoe ka tapeusungguh-sungguh, berarti lazim jih yaitu bèk beu-beu. Ha. Wallahu a'lam bishawab.